Rodri, Rodri, no vuelvas a hacer eso. Nat. Perdón, es que he estado soñando con este momento toda mi vida. Estoy enamorado de ti desde que somos niños. No, pero yo no siento lo mismo. Discúlpame. De verdad, no creí que te fuera a molestar. Pensé que había algo más entre tú y yo. Rodri, perdóname. Tú a mí, si yo te hice entender eso, no nos conocemos. Apenas nos estamos conociendo. Llevamos 15 años sin vernos. Yo no soy la misma niña. No, yo sé que ya eres una mujer, pero... Mira, si me das una oportunidad y eres mi novia, eso le podría ayudar mucho a la gente del pueblo para que te respete y te ayude. Rodri, yo no te puedo usar para eso. Bésame, que se detenga el tiempo. No sé cómo lo nuestro se volvió tan intenso y se salió del control. ¿Estás enamorada de alguien más? No sé, ¿de alguien a quien hayas dejado allá en España? No. Pero por el momento solo podemos ser amigos. Está bien. Por el momento. Porque mi intención es conquistarte. Y no quiero que esto que pasó haga que te cierres o te alejes de mí. No, al contrario, me gustaría que intentáramos conocernos y ver si esto tiene futuro. Solo eso.